sada ulazi u avion. Moramo da spasimo celu oblast. Umorna od igara svi sa mojim osjećanjima, umorna od mnogih očekivanja, umorna od toga što sam stalno loše volje ja. Dosta mi je više nerviranja, zato ostavljam iza sebe kuću, auto, bitku, vodu, čak i struju. Da ostavljam iza sebe. Nema više tuge i bola, nema više nerviranja, jer u novom životu sam slobodna i živim sa majmunima. Priznajem, pomalo je čudno. Živim sa majmunima. Da ja živim sa majmunima. Kao da sam oni, bar tako mislim ja. Nije tako loše sad kad se navikneš na češkanja. Prelep zalazak sunca, zar ne? Viđao si mi bolji. Kljunari uvijek idu na zapad kada se izgube.